teb thoj. Nyob zoo os, muab tshuaj los txog tau peb hnub plaub hnub no, hnub no tshuaj los txog li. Koj xa tau 200 nyiaj rau, 250 nyiaj rau kuv, kuv yuav tau tshuaj. Hnub no lawv xa los txog, xa los txog, koj tas pawv chim pais muab nqa los txog rau pob na. Thawv lub no na, lub thawv na. Es ua koj tsaug, ua koj tsaug es koj txawm hlub hlub kuv es koj pab tau 250 rau kuv na, kuv thiaj yuav tau tshuaj rau kuv haus. Tsaug ntau na mog. Ua koj tsaug na, ua tsaug. Tsis txawj hais li cas ces ua koj tsaug xwb os, ua koj tsaug qhuav qhuav xwb os, es no ces yog rau pob na. Muab tig kiag rau nws saib tig kiag. Tshuaj no ces lawv tias ib pob rhaub, ib pob ces ua ib lauj kaub rhaub, tab sis mas rhaub yog rhaub li plaub lwm tsib lwm thiab xwb no, ces yog rau pob. Es ua koj tsaug ntau na, ruam ruam ces tsis paub hais li cas, muab lo lus ua tsaug qhuav qhuav rau koj xwb os na. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau es koj ua muam, koj tseem tsis cia li, koj tseem pab nyiaj rau wb yuav tshuaj es wb muaj mob no mog, muaj mob es peb tsis muaj ib ce nyiaj mus yuav ib pob no kom raug plaub xeem tawm los yog plaub xeem ntawd thiab tej nqi xa thiab es raug ntau ntau es koj ua muam es luag tej tom tej, luag tej twb lub siab twb tsis yuav dawb yuav zoo npaum koj, koj lub siab dawb siab zoo mog. Es tiam no ntshe yuav tsis muaj ib tug lub siab yuav dawb yuav zoo li koj lawm ne mog. Es hnub no koj ua muam es koj los zeem tau koj ua kuv muam lawm ces kuv hais rau koj hais tias hnub no kuv zoo siab kawg ne mog. Yam kuv ho ua tsis tau los kuv tsis pom qab ua rau koj, yam kuv ua tau los kuv yuav ua dab tsi los kuv yeej ua qub dawb dawb rau koj xwb na mog. Kuv yuav tsis yuav ib tug nqi hais tias qhov no kuv yuav yuav tus nqi no kuv tsis yuav na mog, kuv ua qub dawb dawb rau koj kom thiaj tsim nyog qhov koj hlub hlub koj nyab peb thiab na mog. Vim muaj koj thiaj tau tej tshuaj no coj los haus no. Kuv xav kom koj tej tshuaj no es nws muaj muaj kuab na mog. Haus tas cov tshuaj no, haus tas cov tshuaj no kuv xav kom tus kab mob ntawd los kom ho yau zuj zus es kom ho txhob muaj tus mob li ntawd es kom peb sawv daws noj qab nyob zoo xwb nawb mog. Es ua tsaug ntau ntau koj ua muam, tsis muaj yam dab tsi pauv tau koj tej txiaj tej ntsig no. Tshuaj ces los txog hmo no nawb mog, ces cov tshuaj ces muab tsa, cov tshuaj ces zoo li no na, cov tshuaj na, tshuaj ces cag ntoo xwb na, cag ntoo xwb os. Cov tshuaj ces lawv mus yos cov uas hmab uas tej me cag xyoob cag ntoo xwb na mog, tab sis lawv kuj tias zoo kawg thiab no na mog. Es hnub no ces ho los txog lawm na mog, mam li muab hais haus raws li qhov koj hais seb zoo li cas os. Ua tsaug ntau ntau, tag nrho yog rau pob na, tag nrho qhov no yog rau pob na mog. Peb pob nram no, peb pob pem na, ces nws yog raug rau pob na. Lub thawv lawv xa los ces lub no ne, lub thawv no lawv muab qhwv zoo no xa los ne, lub thawv no na. Lub thawv no no ne. Nyuam qhuav mus nqa los puag ta thaum uas 4 moos ntawd na. Peb hnub plaub hnub kuv mam los txog na, nyob deb deb puag Luam Thab Npas ces rau ntawm peb zos ntawm no ces los kam los ib hmos thiab ib hnub tsis txog los nag no ces thiaj li los qab qeeb na, los nag ces tau ob hnub no kiag rov qab los los nag ces lawv thiaj los qab qeeb na mog, nag rau lawv los lawv los qab qeeb ces twb yog peb hnub ntau mam los txog na. No hmo no los txog lawm ces thiaj li wb ib niam txiv koj nyab thiab kuv koj nus thiaj los ua koj ib los tsaug os mog. Kuv zoo siab kawg. Tiam no tias kuv tsis muaj ib tug nkauj ib tug muam los twb muab koj ua kuv nkauj kuv muam lawm na mog. Txawm hais tias kuv muaj mob los koj twb pab pab txhawb kuv es kuv xav kom haus tas cov tshuaj no los kom raws li koj lub siab xav, kom haus tas los kom zoo nawb mog, es kom txhob tau tus kab mob nws ploj zuj zus mus nawb mog. Es no peb cov niam tub peb mus ua dab tsi los kom peb ho qab siab mus nawb mog. Es no xav kom koj muab qhov no los rau wb lawm, koj muab qhov nyiaj los rau wb yuav qhov tshuaj no lawm ces no xav kom koj mus khwv ib hnub no es nws tau, koj muab ob npaug no rau wb ces koj mus khwv ib hnub kom koj tau 10 npaug nawb mog. Koj muab 200 rau wb lawm ces koj mus khwv ib hnub kom koj tau 10 txog uas xya yim pua ntau phav xwb nawb mog ib hnub na. Ua tsaug ntau ntau os. Ces nej nyab rov qab muab ntim rau hauv lawm na, ntim rau lub thawv dua na mog. Es los peb los sib ntsib li ntawd xwb os. Wb haus li cas los zoo li cas wb mam rov qab tham rau koj dua nawb mog.